Good morning everyone. Bahai tongbai khakai jotoni rok kaham na tongbai na. Tini jeng Silighati kamio tui kotor tei paina hanui thanglai tongjago. Jeng pal bela khe thanglai tongjago. Ani viewers no koinai video no kisa phane skip ta khaiti pura full no nailai jadi. Oro ni rong nugui mannai je jaga digi nahofano tui si kotor mali li. Wansa rong ni phatui chas khaima bo tui ro kulugjak tei borok ni nog rok bo kulugjak. Oro bo rasta kwak paijak. Wansa rok lama rukmo no nog tanglaigai ma tonglaijak kha. Tui kotor ni birman nangma bagui. Tabok no Silighati parago pu para dang hutang oro jaga phai sok phai leja. Je jadi nai phan hai tui ni li khuli kho oro ar nai ro borok bong no tong kho. Je jadi nai pas tui li ling tong sing hanalia asus tui to tong. Asal tui tor mani sali salsa pore to tui kotak korong ke Silighati wo. Oro Silighati kami borok go sathai arlai tongo satra rok jalno tis hawo seklogo khe arlai tongo toma bom no hoang sisilia ke oro sini kumui batak noi jal buah ni bangai ready khlai tongo. Ani viewers song no koinai ni rok kisa phane video no skip ta khaidi pura full no nailai jadi. Pangkas deh, mahal lah mak. Bawa pekemui roh dikelah. Hah? Hai orang nanya kah? Hai lah bangun neta.
Boroni sini borok rok a kabang man khate wan sarok bo man bai kha a kabang man thu a na man bai kha roi katla karfo a ma bai laha omasuk tui kotor nogoi ang isi kama sibo tui mani tui hawi torkha ro wan sarok ni nok bo lomkha building kahama nok wan sarok ni nok kahama tui nojak tei tok tak khopu lama no tong bai sibo wan sarok bo rasta no nok tang tong bai sibo tabok khe chong sini palok bai sini kami gono phiraboi tong lai kha jotono video kebleng naima bagai ani khabai ni rok no hambai afar